Häerzlech wëllkomm op eiser Quasi-Straussefeier, géif ech soen, op eiser Fête du Bouquet, well Dir gesitt, de Beemche steet hei ënnen, net méi uewen um Daach, well den Daach ass schonn drop. An normalerweis ass eng Fête du Bouquet ëmmer dann, wann de Daach nach net drop ass, well dann gëtt de Strauss oder an dësem Fall de Beemchen dann drop gesat. N'importe, mir hunn erëm Eng kleng Feierstonn an der Gemeng, et si scho béis Zongen déi behaapten, de Paul kënnt aus dem Feieren net méi eraus, et ass nach ee Mount, mee ech mengen mir mussen eis nach e puer Saachen afale loossen. Et sinn awer keng Waren. Jo, ma ja, dofir. Ok, et ass wierklech awer ëmmer flott, wann een zu esou engem Fête du Bouquet kann invitéieren, well et markéiert awer eng wierklech flott Phas vun engem Vun engem Bauprojet. Et ass eng Traditioun och, déi mengen ech fréier nach wesentlech méi gelieft ginn ass wéi haut. Si markéiert einfach déi Zäit, dass, ech soen emol einfach, déi schwéier, déi grouss Aarbechten, dass déi ofgeschloss sinn. An ech hu mech awer och beléiere gelooss, dass dat hei e relativ komplizéierte Bau ass, well hei elo net einfach nëmme Schoulkanner hei erakommen, well hei verschidde, jo, Leit era schaffe kommen, sief et vu Betriber iwwer Restauratioun bis hinner zu Logementer an dann eventuell och Cabinet-médicallen. Mee mir sinn haut dann hei fir souzesoen déi final Etapp, well mir komme jo elo gläich an den Tour de France, unzekënnegen. An esou wéi et am Tour de France hoffentlech dëst Joer spannend gëtt, war et och op dësem Chantier ganz, ganz spannend, zumindest hunn ech dat esou an Erënnerung, mat Covid-Zäiten, déi mer erlieft hunn, mat engem Projet, deen eis op eemol verännert huet an deem Sënn, dass mer dat Haus niewendrunner konnten nach acquittéieren, an deem dass mer och bautechnesch déi eng oder aner Solutioun hu missen nei iwwerdenken, net mir, mee déi Leit, déi hei zoustänneg waren. An dofir mengen ech, si mer frou, haut hei ze sinn. Et ass e Projet, deen ugefaangen huet am Februar 2022 mat der Programmatioun. Ech mengen, dass se am Laf vun der Zäit e bësse geännert huet. Fir d'Fréijoer 2027. Mee esou wéi ech den Nico kennen, seng Projeten, déi ginn ëmmer méi bëlleg, obscho se méi deier ginn, a seng Projete sinn ëmmer éischter fäerdeg, obschonn et net éischter fäerdeg ass. Mee dat kann den Nico eis herno selwer erzielen. Néanmoins ass et, wéi gesot, eng laang Geschicht vum Haus. Wat hei stoung, vum Haus a Kassen, vum Haus Kass, vum Bauerenhaus Kass, also fréier ass ëmmer vum Haus Schuh geschwat ginn, well dat waren d'Ierwen, an dunn hu mer vun der Lëtz, vun der Schëfflenger Bevëlkerung gesot kritt, dat war net d'Schuhhaus, dat sinn nëmmen d'Ierwen, an dofir dat war d'Haus a Kassen, huet ee gesot, du hu mer gesot a Kassen, an dunn hunn ech vun enger Persoun gesot kritt, dat wär elo d'Haus Kass. Mir mussen eis do, meng ech, nach iergendwann eng Kéier eens gi wéi d'Haus dann och wierklech wäert heeschen. Also d'Geschicht vun haut bis zum Réibau eben, bis den Daach dann fäerdeg ass, dat war eng länger Zäit. Merci awer allen, déi hei um Chantier Responsabilitéit gedroen hunn, a wéi enger Form och ëmmer, eisen Servicer plus d'Expertenbüroen, déi mer hei haten, Déi Leit, déi hei geschafft hunn an och villes geleescht hunn an och villes gemeeschtert hunn. An haut feiere mer, wéi gesot, den Achèvement vun der éischter Etapp, déi mat dem Bau eben ze dinn huet, vun den Terrassementsaarbechten, vun den neie Mauere bis zu de Plafongen, ech weess net, d'Schappen, déi gezu gi sinn an d'Gespär, wat op den Daach komm ass, fir dat ze maachen. Sou, ech hunn awer elo eng kleng Aufgab mer virgeholl, anscheinend, Da soll ee kucken, wéi laang ass de Bau iwwerhaapt haltbar. Elo grad huet sech den Här vun der Statik virgestallt an ech loossen e Glas falen an esou vill Schierbele wéi et dann hei sinn, ass anscheinend de Bau och a Joren ze erhalen. Also ech zielen 3 Schierbelen, also et ass net ganz laang wou dat Ganzt wäert halen. Ech hunn dat doen an Éisträich eng Kéier kennegeléiert an ech hu geduecht, dat kanns de eng Kéier zu Lëtzebuerg och versichen. Ech giff soen, et si mindestens 55 Stécker, déi do, déi do leien. Ech wëll domadde soen, eis Centre sportif, deen hat rezent 50 Joer gefeiert, mat all senge Schwaachstellen. A wa mer hei dann och eng Kéier 50 Joer kënne feieren, da, da gesi mer och do d'Schwaachstellen. Mee also et hält méi wéi 3 Joer op jidde Fall. Bon, de Projet, deen haut presentéiert gëtt, oder dat, wat haut gewise gëtt, dat ass eben en neit Haus, wat gebaut ginn ass. Et ass villes och ofgerappt ginn, eng Scheier, et ass en zousätzlecht Haus kaf ginn, wat de Projet erweitert huet. Hei dranner kommen ënnerschiddlech also Aktivitéiten, engersäits Commerce, anerersäits mat Restauratioun vläicht deelweis, anerersäits ginn et och Logementer, déi deelweis och an engem Partenariat offréiert ginn, fir Leit, déi jo Schwieregkeeten hunn eng Wunneng ze fannen, fir déi dann, fir deenen eng Wunneng kënnen ze ginn, oder och Leit, déi u sech hiert Liewen esou organiséieren, dass se net alleng eens ginn, dass déi hei och kënnen kënne betreit ginn, fir et esou einfach entspriechend auszedrécken. Et kommen och Salles polyvalenten hei hei dranner, et kommen et kommen och Raimlechkeeten dranner fir eenzel Veräiner, wa se dann nach an där Form, wéi se deemools mat eis geschwat hunn, nach wäerte bestoe bleiwen. Vläicht muss mer do och entspriechend kucke fir dat ëmzeänneren. Et ass en Haus, wat kee Patrimoine architectural hat, ech soe mol Gott sei Dank. Mir hunn eis awer e bëssen, jo, mat där Geschicht vum Haus ofginn an et wäerten och eenzel Elementer oder eenzel Elementer sinn erhale bliwwen, déi een herno am Haus ka gesinn, respektiv och dobaussen. Ech denken, déi Trap an dat Gelänner ass eppes, wat versuergt ginn ass, fir de Cachet, deen dat Haus awer virdrun hat, fir deen och entspriechend zeréckzehalen. Et ass e Projet, deen och eng gewëssen Öko-Standing wäert erfëllen. Ech menge mir hunn en Haus vun der Performance énergétique AA, wat jo net net näischt ass, wat mol kucken, ob dat dann net aner aner Problemer mat sech zitt. Et ass op jidde Fall e flotte Projet, et ass a villen Hinsichten e schéine Projet, et ass a villen Hinsichte mengen ech och sonder Zweifel eng Plus-value fir d'Gemeng Schëffleng. Dat Haus huet eng laang Geschicht. Ech kann Iech soen, et si scho vill Joren hier, hunn ech net wäit vun hei op 100 Meter ewech gewunnt a weess, dass hei e Bauerenhaus war mat enger Famill, déi war relativ richteg bauereméisseg opgestallt an déi huet, et hat een héije Respekt. Ech sinn ëmmer hei laanscht déi, laanscht déi Scheier gaange fir an d'Waldschoul, an d'El, an d'al Schoul ze trëppelen an dann hu mer ëmmer missen oppassen, dass mer keng Dommheeten um Trottoir gemeet hu well soss ass d'Madamm aus dem Haus oder och den Här aus dem Haus heihinner komm. Et war en Haus mat vill Liewen, d'Leit sinn heihinner Mëllech siche komm, wa se d'Meeschteren an d'Meeschtesch net gefaart hunn. D'Leit sinn heihinner Pällem siche komm, also et huet schonn wierklech eng Geschicht, déi ee kéint recherchéieren. Wou mir d'Haus, wou mir d'Acquisitioun vum Haus gemeet hunn, do sinn jo eng Rei och wichteg Zwecker an Déngschter hei am Haus gewiescht. Ech weess net, ob Der Iech nach kënnt erënneren, dass och den Office social hei emol seng Büroen hat. Jo, elo wonnert Dir Iech all, ech hu mech och verwonnert, mee dat war awer esou. Mir haten eng pittoresk Galerie hei ageriicht an der fréierer Scheier, déi mat Häerz a Séil vum Syndicat d'initiative deemools gestionnéiert ginn ass. Déi sougenannte Blummemeedecher, déi ëmmer nach hiert Blummegeschäft hunn, obschonn se gemengt hu se giffen do eraus, hunn och hei hei konnte profitéieren, fir mat Freed hire Marché de Noël ze presentéieren. Also et hat allemol eng Plus-value. Dann hu mer déi Escher, déi Stad Esch, dat ass jo kee vun Esch hei, déi hu mer gutt ugeschass, wou den Tour de France nämlech duerch Lëtzebuerg komm ass, ass en och hei duerch Schëffleng gefuer, fir dunn op Esch ze fueren. Mee wann ee sech gutt kann erënneren, Schëffleng war awer, hat de Maillot jaune kritt an der Presentatioun um rtl op der Televisioun, well mer et fäerdeg bruecht hunn, de Giewel hei ze verschéineren, ebe mat enger Fresk vum Raphael Ginck gemoolt iwwer de Ben Gastauer, An dat war dat Bild, wat deemools nieft de Coureuren hire Leeschtungen dann och eraus erauskomm ass, fir ze weisen, dass zu Schëffleng eng eng Mail ass. Street Art op eng besonnesch Aart a Weis. Et ass verluer gaangen, dat Ganzt. An ech hat ee léiwe Kolleeg bei eis, deen bei eis schafft, deen huet sech awer beméit, nach mindestens ee klengt Stéck vun där Mauer ze erhalen. Ech hoffen, dass anstänneg Biller gemeet gi sinn, datt mer dat och kënnen erëm heihinner zréckbréngen. Dat war awer e flott, e flott Element vun deem Ganzen. Jo, op déi technesch Detailer ginn ech elo net an, dat kann den, den Architekt, den Nico selwer maachen. Ech wëll allen nach eng Kéier Merci soen, déi hei geschafft hunn, vun den Etüdebüroe bis iwwert d'Entreprisen. Et sinn der bal 25 un der Zuel. Wëll ech net op all eenzel agoen, mee all eenzel awer och Merci soen. Ofschléissend, 2015 hu mer d'Haus kaf gehat. Dat huet nämlech och eng Geschicht, well deemools war eist Haus offréiert gi mat deem gesamten Terrain bis dorobber. Dat, wat ech elo zielen, ass am Huis clos. Dat huet, dat huet eis deemools 2,2 oder 2,3 Millioune kascht. An du waren awer d'Proprietäre vun deemools gesot, Nee, da gutt, da kaaft Dir just deen ënneschten Deel a mir behalen den ieweschten Deel, fir do selwer e Projet ze maachen. Mir hunn dunn. just eng Millioun Euro op den Dësch misse blieden. Mir hu fir dat Haus niewendrun, wat mer 2019 kaf hunn, wat der Croix-Rouge an Hëllef Doheem deemools gehéiert huet, an enger gewësse Milly Wirth, wat hinnen dat iwwerschriwwen hat, dat hu mer och du kaf fir 550.000 Euro, soudass mer insgesamt fir de Kaf vun dësem Beräich hei souzesoen dann 1,55 Milliounen investéiert hunn. Deemools, wa mer deemools, nee, et ass dunn esou komm, d'Geschicht, dass dee private Promoteur, also mengt net, dass d'Gemeng elo do gefuddelt hätt mat de Baugenehmegungen oder esou, loin de là, mee dat ass einfach net virugaangen an du sinn déi un eis erugetrueden, ob mer dann net wëllen awer och deen Terrain nees ofkafen. An dunn hu mer awer insgesamt tëschent 200 bis 400.000 Euro gespuert. Ech wollt dat nëmmen esou als Geschicht soen, well deen Terrain huet eis nëmmen 900.000 Euro du kascht an net déi 2,2 oder 2,3. Also mir sinn do bei 1,9 Milliounen, wou mer Terrain kafen. Ech wollt dat zur Geschicht soen, well ech fannen, all Haus huet seng eege Geschichten, esou wéi och d'Endlichhaus seng eege Geschichten huet, huet och dat heie seng eege Geschicht. Voilà, ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Nach eng Kéier grousse Merci un all déi Leit, déi haut responsabel sinn, dass mer déi kleng Straussefeier kënnen organiséieren. An ech ginn dann d'Wuert weider un den Nico. Merci. Majo, ech soe Merci fir den Här Buergermeeschter an de Gemengerot an de Schäfferot, datt ech kann eng kuerz d'Wuert ergräifen hei. De Projet, deen ass effektiv, ass schonn eng laang Geschicht, well laang Geschicht aus zwee Aspekter. Enken ass d'Geschicht vum Haus selwer, well d'Haus ass awer de leschten Zeien, deen hei am Moment an zu Schëffleng nach besteet, datt en u sech aus engem Bauerenduerf komm ass an datt e Bauerenhaff hei war. An dee läit elo matzen am Zentrum vu Schëffleng. An do war natierlech och déi Diskussioun natierlech och esou, datt mer vun der Zäitzeien, deen haut bal iwwer 150, 200 Joer huet, an datt mer och dunn vun dem INPA oder vun dem Site des Monuments fréier natierlech d'Oplage kritt hunn, de Volume an d'Haus ze halen an och deen Zäitzeien awer am Stadbild vun der vun der Gemeng Schëffleng ze hunn an och ze halen. An dat ass e wichtegen Aspekt gewiescht, fir dat Gebai dann esou ze integréieren an déi nei Bebauung, déi natierlech vill méi Metercarréen a vill méi Héichte verlaangt, an deen Iwwergang tëschent an Architektur hier tëschent deem, wat déi nei Bebauung op der rietser Säit elo hei ass, a mat deem alen Haus, wat der lénkser Säit ass, ass natierlech Eng Erausfuerderung gewiescht vun den Héichten hier, vun de Volumen hier a vun der ganzer Infrastruktur hier. A fir dann do e Projet dran ze kréien, muss ech dobäi soen, datt mir déi éischt Skizze gemeet hunn 2014, ier Der et iwwerhaapt kaaft hutt, hate mer schonn déi éischt Skizze gemeet gehat. Ech hunn eben bei eise Dossieren nogekuckt an dat ass fir eis och schonn en ale Projet, dat si schonn 11 Joer hier, wou mer déi éischt Skizze gemeet haten. An an deenen éischte Skizzen, fir ze kucken, wat ee mat deem Terrain ka maachen, wat d'Viabilisatioun vun dem Terrain ass a wéi d'Ausriichtung vun deem Terrain soll an nächster Zukunft soll duerstellen a wat mer solle kënne maachen. An dunn, iwwer déi laang Joren, wou mer dann e Projet ausgeschafft hunn, hu mer natierlech gekuckt, datt mer e Programm dra kréien, dee multifunktional ass. Dat ass e ganz wichtege Punkt fir eis gewiescht, dat ass de multifunktionalen Touch, dee mer hei dran hunn. Dat heescht, mer hunn Wunnengen, nennen dat mol abordabele Wunnengsraum. Mer hunn eng sozial Struktur, dat ass de TELOS, mat engem ganz wichtege Programm, deen de Programm ass fir Mammen a Kanner opzehuelen, wat bal net hei zu Lëtzebuerg gëtt, an och do Kanner, déi haaptsächlech Mammen, déi dann engem Drogeproblem und esou weider sinn, déi opzefänken, déi bëssen am Prinzip, wa se iwwer 18 Joer duerch de Sift falen. An e ganz wichtege Projet ass fir mech, datt mer do 6 Zëmmeren hu mat enger Struktur, mat engem, mat enger Betreiung fir déi Leit. An dat ass ganz, fir mech e ganz flotte Projet. Hunn natierlech dann och derbäi fonnt, datt mer do kéinten eng, eng Demande hunn, ech nennen dat elo net eng Maison médicale, well dat e bësse wäit gedriwwe wier, mee probéiert awer dann de Projet awer och esou ze maachen, datt mer, Dokteren, dat eng fair Méiglechkeet fir Doktere fir 4 Leit heihinner ze kréien an dann, an well mer matzen am Netz nach Schëffleng leien, natierlech och kucken, datt mer e ekonomesche Projet dra kréien. Dat heescht, hei sidd Der elo nëmmen am Rez-de-chaussée sidd Der elo, an an dem Rez-de-chaussée ass virgesinn, datt mer elo emol, emol Wann dat alles ganz definéiert ass, mir op alle Fall dann d'Diskussioun huet, eng Wäscherei ënnerzekréien an dann och Geschäftslokaler hinnerzekréien, wéi eng Bäckerei. An elo si mer amgaangen, dee Projet weiderzeentwéckelen. Metzlerei och. Dat ass elo Diskussiounen, déi elo kommen, fir datt mer elo kucken, wéi mer dee Projet kënnen entwéckelen. Dat si Saachen, déi elo nach. An der Diskussioun sinn, wëll net ze vill virgräifen. Awer dann natierlech nach e ganz wichtegen Aspekt, dann sinn natierlech och Infrastrukture geschaaft gi fir d'Clibb aus der Gemeng. Dat heescht haaptsächlech dat aalt Haus ass dofir genot, datt sech d'Chorale, zwou Chorallen, déi zesumme sinn, déi an dem Raum uewe sinn, datt mer och de Fotoclub hunn, de Videoclub hunn an datt mer de Schachclub hei dran hunn. Dat heescht, dat ass d'Méiglechkeet ze ginn, fir datt och déi Infrastrukture kënnen benotzt ze ginn, fir awer d'Méiglechkeet ginn och fir den, dat heescht, dat ass schonn e Projet, deen ganz komplex ass an dee ganz an sech an dee verzahnt ass an esou weider. Déi Komplexitéit bréngt natierlech och natierlech vill technesch Problemer mat sech. Dat heescht, et muss ee kucken, wéi mer dat ventiléieren, wéi mer dat organiséieren. An dat si Saachen, déi e Projet natierlech net einfach maachen. An mir hunn och natierlech um stateschen Deel hier ass natierlech, mir sinn am Bestand, wou dat aalt Haus missten halen. Wou Der hei elo sidd, dat ass déi al Scheier. An aus der aler Scheier hu mer probéiert natierlech de Volume ze halen an deen och kënnen weider auszebauen, ëmzebauen an natierlech dann dat neit Haus niewendrun ze bauen an de Volume do kënnen ze kréien. Ech géif soen, dat wier elo an grousse Wierder natierlech ekologesch kucke mer natierlech och de Projet, ass elo d'Diskussioun, laang Diskussioun gewiescht, ob mer sollen de Projet an den d'Geothermie probéieren ze maachen oder un de Projet vun der Wärme, Wärme. Fir deen unzebauen, dat hu mer nach net fäerdeg. Elo si mer amgaang, datt mer effektiv d'Geothermie wäerten zréckhalen. Och do gëtt vill Méiglechkeete gemeet, fir kënnen de Projet ze entwéckelen, fir datt mer esou ekologesch an nohalteg wéi méiglech kënnen dat ëmzesetzen. Wat Der elo hei sidd, dat ass e bëssen d'Haaptentrée, wou Der vun hei erakënnt. Do gëtt och den ale Charakter vun der Entrée nees zréckgeholl an dann geet et eriwwer op d'Trapenhaus erop. Fir dann dee ganzen Deel, wat u sech dann éischter Gemeng an op der aner Säit ass et u sech deen Deel, wou d'éischt d'Clubbe sinn. An dann hei ass u sech dann d'Geschäfter. Et sinn am Moment d'Méiglechkeet fir 3 Geschäfter mat enger Terrass op der Säit hei zeréckzesinn. An dann um Stack uewendriwwer hu mer dann de Logement, de Logement fir déi, fir déi Maman Bébé an uewendriwwer ass dann d'Dokteren. An op der Säit, ganz getrennt, sinn déi 3 Wunnenge fir Logement abordable, fir a bestëmmte Gréisste kënnen do Leit opzehuelen. Dat si Studioen an Kummere mat enger, Appartementer mat enger Kummer. Ech soen, dat wier elo e groussen Zich, wat ech ze soen hätt. Soen ech lech och Merci.